Okay, so the long-awaited part two and unexpected part three of the wild pig hunt. Recap on part one, we've been walking for what felt like ages, really hot, really steep landscape, waiting for the dogs to pick up the scent of the pigs. So the boys are starting to find marks in the mud that the pigs are around, and this is what's coming. Oh, the dog chased the pig that side. Back, back, back. Yeah, yeah, yeah. Where's the pig? Where's the pig? As we get near the top of the ridge, the boys are starting to see some fresh trotter marks in the mud. As we think the pigs have been around quite recently, some of the dogs are going ahead, finding the scent. But we get to the top and we've got no sign of pigs. One of the dogs we think does go ahead, but as New explains later on, the reasons why we couldn't follow it. So unfortunately, whilst we are empty-handed, it does show what a beautiful landscape these kids are growing up in, and the beauty of Fiji. So back in the village, we have lunch, and then we go and get the fresh coconut water, which is another video which I'll put in this description. And then we're just chilling on the veranda. And that's when the unexpected pig hunt starts. And then we just end the day in the typical Fijian way with a game of rugby. What road? Road. Was it? Huh? Huh? Ani, maya. Ka maya na. What is doing? Oi, last night. Last night. Where's the pig? Where's the pig? There's no pig here because Oh, the dog chased the pig that side. We should go like because many farm here. Eh, Kimbo, if you go like this and follow the river up there, because they're two dogs, but in that side. And Tala is too last to go back. Oh. If you go like this and follow up there, we'll catch the pig. Tala said that we have to go home. Okay, we go back. We go to the place. Mox farm. The pig comes there. We go. Don't worry. We'll catch the pig. Kimbo. We here we don't have many. At least. Roman Reigns, Roman Reigns. Roman Reigns. Masiato ya meu enani. Ayo, ayo. Da, atam to yo. Okay. In Fiji. When we'll take our we'll so, Roman Reigns, fraka papiato. Roman Reigns. This one, this one. Look at this. You want to do this? No, you look small one here. And me. Yeah. Salana. Here. Hey. And let me and sit down. Na pancha. So this is when we're just chilling on the veranda in the afternoon, and then we get told that there's some pigs on the other side of the village. So we just grab the camera and start running up, but on a belly full of rice and 3 weeks of doing nothing, I am pretty unfit. I mute that bit and play some music, but off we go. Tive mai, Ben. Tive. Tive mai. Hai. Hai. Max, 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 Max. Here, here. Max, Max. Here, here, here. Max. Ben, here, here, here. Now, now. Here, here, here. Hawa plek e tipi. Oi, rene motor so ye, motor si. Ai ka, ai ka titan kola. Be, no mata mai. Sua, ai, ai. Kimbo, many pig. Many. Where? Here. You saw them? You saw them? And the driver. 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 Here. Wow! Na toca me ra Nupi. Oh. Max, Max, lao. Nupi. Puas, yop. Bas, bas. Oa. Oa. Droli arai. Pata droli boi cai e. Okay, mai, lock one. Toso, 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 Peter. Mai, mai, ai. Salia. No, mai. Mai, mai, mai. Tua. E rara. Vacava? Sa rara se maka. A maka. E. Tua. Aset. Ia. E. Tua. E. Tua. E. Tolu. E. Ua. E. Lima. E. Ono. E. Vitu. E. Walu. Vuliga, vuliga, vuliga. Perfect. Not too fit. Babani! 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 Down! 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 Le, le, le ga, le, le, le ga. Io. Ligamu. Sotara ligamu, duru daimani. E. Toso. Dua. En. Rua. En. Tolu. En. Va. En. Lima. Ono. En. Vitu. Walu. Ciwa. Tini. En. En. Tini. Nanavu. Nanavu. Polo. Kick and chase. Tini. Oi, tini, tini mada. Oi. Down. Down. Toboka na nomu taukuku levu, e. Toboka na taukuku levu. Io. En. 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 Io. En. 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 Caqe, caqe. Caqe na mada. Mai, go, go. Score, man, score. Okay, Tony. Lali.